Zoo na peb tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij thiab tsoom phooj ywg Hmoob nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no. Hmo no kuv txeeb txeeb tau ib lub sij hawm yuav coj los hais ob peb lo lus rau peb cov kwv tij Hmoob tsis hais nyob rau sab ntuj nraum ub los yog teb chaws Amelikas, los yog nyob rau sab teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj thiab thoob plaws hauv lub ntiaj teb no na. Raws li ob peb hnub no kuv pom peb cov kwv tij Hmoob tsis hais ntawm tij laug Yaj Sis Loob los yog cov kwv tij Hmoob uas mus nyob rau sab ntuj nraum ub los yog teb chaws Amelikas, zoo li nej tuaj ua clip video nyob rau saum huab saum cua no, nej tsis txawj hais lus, tsis txawj sib zam, ib tug tsis txawj txo yus lub hwj chim los mloog ib tug hais. Nej tau tuaj sib tawm tsam ua ntu zus tau ob peb hnub no, kuv pom mas nej ua li no mas kuv xav tias nws yog ib qho uas tsis zoo rau peb cov kwv tij Hmoob na. Kuv twb muab coj mus mloog lawm. Cov kwv tij Hmoob Amelikas cov ntsiab lus los kuv yeej mloog txhua lawm, ho tij laug Sis Loob cov ntsiab lus los kuv yeej muab mloog mloog thoob lawm. Kuv yuav tsis tuaj ib leej twg tog, kuv yog ib tug Hmoob nyob hauv teb chaws Nplog no, tab sis kuv pom hais tias nej ua li no ces nej yeej tsis txawj txo nej lub hwj chim los sib mloog es nej thiaj li los sib tawm tsam ua kev sib cav sib ceg nyob rau saum huab saum cua no na, ib tsoom phooj ywg. Hmo no kuv tuaj hais rau nej sawv daws hais tias peb ua kwv tij Hmoob nyob zoo tshaj plaws ces peb yuav tsum txawj txo peb lub hwj chim los mloog dab tsi, peb yuav tsum mloog kom tog tog tso peb mam li los sib tawm tsam. Kuv mloog cov kwv tij Hmoob Amelikas nej tham los nej yeej hais yog kawg. Peb kwv tij Hmoob tsawg tsawg peb tseem yuav khiav mus nyob rau qhov twg lawm los nco qab ntsoov hais tias peb yog Hmoob. Peb yuav tsum tau sib hlub sib pab sib cev tes pab. Nej cov ntsiab lus uas kuv mloog los nej yeej hais yog kawg nkaus lawm na. Ho ntawm tij laug Saub Ntsuab, nws cov clip video uas nws ua nws tham nyob rau hauv los kuv ua kwv kuv yeej ib txwm nyiam caum nws ua ntu zus los thiab. Caum cov tij laug los yog cov txiv ntxawm nej nyob rau sab ntuj nraum ub, nej cov clip video kuv yeej caum ua ntu zus los. Kuv yeej pom thiab kuv yeej paub hais tias nej muaj lub siab xav qhuab qhia, xav ntuas kom peb haiv Hmoob ua neeg tsim txiaj. Tab sis qhov kuv tsis pom zoo nej ua ces yog hais tias nej los ua kev sib tawm tsam nyob rau saum huab saum cua no na. Nco qab ntsoov hais tias peb yog Hmoob, peb mus nyob rau lub teb chaws twg lawm peb yuav tsum hwm nom hwm tswv hwm cai nyob rau lub teb chaws ntawd. Cov mus nyob rau sab ntuj nraum ub los yog teb chaws Amelikas, lo lus no tsis yog kuv yuav thuam nej na ib tsoom kwv tij. Nej mus nyob rau lub teb chaws xem li ces zoo li nej yuav ua dab tsi los zoo li lawv txoj kev cai lawv qhib dav rau nej ua. Piv xam ib yam li hais tias nej muab nej tus nom kiag Donald Trump no coj los mus, nws daim duab coj los mus txiav, coj los mus npuav tej yav quav dev los yog uas rua ncauj u rau dev tso quav rau hauv los nws tsis txhaum na. Thiab tab sis peb cov teb chaws nyob uas rau txoj cai kom mus niv los yog hais tias nyob rau sab ntuj uas Nyab Laj teb Nplog teb no, nom tswv lawv txoj cai nruj na peb ua tsis tau li ntawd. Nyob rau hauv tij laug Yaj Sis Loob cov clip video los nws hais nws yeej hais qhov no na. Txoj kev txoj cai yus yuav mus muab ib tug tib neeg twg coj los vib pham vib cas los yog hais tias los hais rau qhov tsis zoo mas peb yuav tsum tau thov kev tso cai ntawm tus tswv tso. Nws txaus siab rau peb muab tso tawm mas peb mam tso tau tawm, ho yog tias peb tsis tau thov kev tso cai mas peb cia li muab tso tawm lub xuaj tuas ntawm luag lwm leej lwm tus es tsis yog yus teeb meem na yom. Es yus cia li mus thaij coj los tso tawm rau saum huab saum cua no mas nws txhaum txoj kev txoj cai na, txhaum li qhab xiv ib yam li tij laug Sis Loob hais qhov no los kuv kuj nyob teb chaws Nplog, kuv kuj tsis yog tuaj poob tij laug Sis Loob thiab. Tab sis qhov no kuv pom tias peb teb chaws Nplog yeej muaj na, txoj kev txoj cai los hais tias nws yuav mus teb toob cas nyas npas los yog cas nyas tham, yuav mus cuam tshuam txog lwm leej lwm tus na. Qhov no peb teb chaws Nplog txoj cai no yeej muaj na. Peb teb chaws Nplog lawv tsis pub yus mus thaij tej koom pab xum tej ub tej no tej yam uas lawv zais no coj tuaj nthuav tso rau saum huab saum cua no. Tej yam no yus muab tso rau ces nws yuav ua rau luag lwm haiv neeg sab nraud lawv yuav tuaj sib tawm tsam vib phaj vib cas ces yuav hais qhov yus qhov tsis zoo. Ces qhov no peb tsoom nom tsoom tswv Nplog luag tej tsis nyiam li. Nej mus saib nyob rau hauv clip video los yog hauv social media, yeej tsis pom peb tej nom tswv Nplog tuaj tawm ua tej yam tsis zoo na. Peb tej nom tej tswv Nplog no yog leej twg cia li mus muab yus tus nom Nplog no daim duab coj los mus txiav noj quav dev ib yam li qhov kuv hais dhau los es lawv ua rau Donald Trump ntawd na. Leej twg cia li muab daim chij Nplog no coj mus hlawv coj tuaj tso rau hauv uas social media no rau teb chaws saib mas ua tsis tau na. Yog tias nyob peb teb chaws Nplog los yog tias cov teb chaws communist no yog tias leej twg ua li no ces lawv tshawb nrhiav tau ces lawv yeej coj mus rau txim li txoj kev cai lij choj uas yus ua txhaum na. Vim hais tias teb chaws Nplog no cov teb chaws communist no lawv tsis nthuav tawm tej yam uas tsis zoo los yog cuam tshuam txog hauv lub teb lub chaw, kam teb kam chaw no lawv tsis nyiam. Yog li peb cov tuaj ua YouTube, ua YouTuber os peb nyiam nyiam mus thaij ub thaij no los tso rau hauv no los peb yuav tau saib xyuas kom zoo thiab. Txoj kev txoj cai nws yeej muaj li tij laug Sis Loob hais ntawd tiag. Es peb txoj kev txoj cai nws tsis xes li ib yam li cov uas kwv tij Hmoob uas Amelikas uas nej tham tias nej teb chaws ces tseem yuav luag tej sib cav sib ntaus es yus mus thaij los los nws yuav tsis txhaum. Ho luag tej yuav koom pab xu hauv xab pha es yus yuav mus thaij los tso los tsis txhaum, tab sis peb teb chaws Nplog no ua tsis tau li ntawd. Peb cov teb chaws coj cai communist no ua tsis tau li ntawd na, txoj kev txoj cai. Yog luag tej koom pab xu es yus cia li mus thaij hauv koom pab xu coj los tso ces txawm yog yus ua nom ua tswv los lawv yeej muab yus rho tawm hauj lwm. Ho yus tseem yog pej xeem xwb los yog tias yus mus thaij duab liab qab tej no tso rau hauv los yog ua kev sib cav sib ceg tej no tso rau hauv no yom, ib yam li piv xam li ob peb hnub dhau los ntawd, muaj ib tsab xov xwm ob tug ntxhais hluas Nplog mus sib deev nrog tus Suav na yom, muab thaij tso rau hauv social media los yog hauv Facebook. Lawv muab share tuaj mus rau neeg ntiaj teb no pom thoob plaws hauv lub ntiaj teb no, ces ob tug ntxhais ntawd puav leej raug ntes tag nrho na, nrog rau tus Suav thiab. Qhov no yog ib qho xov xwm uas tsis zoo, peb kev cai Nplog no mas peb tsis nyiam, cov nom cov tswv Nplog lawv yeej tsis nyiam tej yam zoo li no tiag tiag li. Txoj kev txoj cai nws yeej muaj, koj ua li no ces nws yuav puas lub ntsej lub muag rau tsoom poj niam sawv daws thiab. Nws yuav txhaum txoj kev txoj cai uas yus cia li uas muab neeg hle liab qab thaij tso rau saum huab saum cua no thiab. Nws kuj txhaum txoj kev txoj cai uas yuav yuam me nyuam yaus mus deev li ub li no thiab. Tej no puav leej muaj kev muaj cai. Ho ib yam li qhov uas tij laug Yaj Sis Loob los tham txog ntawm tij laug Tooj Thoj qhov teeb meem uas lawv muab coj los tham rau saum huab saum cua no los kuv xav hais tias qhov no tij laug Sis Loob yeej tham yog thiab. Es nej cov kwv tij Hmoob mus rau sab ntuj daum ub los nej ho txhob chim chim rau tij laug Sis Loob thiab. Nej ho txhob los tawm tsam nws ntxiv lawm, ho los sib tuav tes es nej los ho txo lub hwj chim los mloog tij laug Sis Loob hais thiab. Ho tij laug Sis Loob los ho txhob hais tej lo lus hnyav hnyav rau nej lawm thiab, yuav tau txo lub hwj chim los mloog cov kwv tij Hmoob Amelikas hais thiab. Kev sib hlub sib pab, nej cov kwv tij Hmoob Amelikas nej yeej pab peb cov Hmoob Nplog ntau tshaj qhov peb cov Hmoob Nplog pab nej cov kwv tij Hmoob Amelikas na. Tiam sis qhov no kuv xav hais tias yog peb li Hmoob txoj kev sib hlub sib pab, peb yeej muaj kev sib hlub sib pab li no puag thaum peb tseem nyob ua ke rau hauv lub teb chaws Nplog no los mus txog rau niaj hnub tam sim no es peb mus nyob rau ib leeg ib lub teb chaws. Peb tsis sib thwj mas vim peb mus nyob rau ib leeg ib lub teb chaws es lawv txoj kev cai fais kum xeeb ntawd sib txawv, ces peb yuav muab lawv txoj cai coj los mus thiaj rau txoj cai tom no ib lub teb chaws rau ib lub teb chaws ces nws muaj qhov ua rau peb tsis sib haum. Piv xam li Nyab Laj thiab Nplog teb no, lawv txoj cai kub thiab lawv txoj cai nruj, yam lawv txwv tshaj plaws ib yog tej chaw uas lawv zais lawv tej riam phom cuab yeej ua tsov ua rog. Qhov no yog qhov ib uas lawv txwv tshaj plaws tsis pub neeg nthuav tawm. Ho qhov ob yog tsis pub mus thaij luag tej nom tej tswv nyob rau tom tej xa tha la nab lossis tom tej koom pab xus coj los mus tso hauv Facebook. Qhov peb nws yog koom pab xus uas nws yog khoom xuaj luas, nws tsis yog xuaj tuas, nws tsis yog personal na yom, nws yog khoom luam. Lawv tsis pub yus muab thaij coj tuaj mus phwm phej rau hauv social media no thiab. Ho qhov thib plaub nws yog caj nyas npas los yog caj nyas thas ib yam li qhov hais tias tij laug Yaj Sim Loob hais, yus yuav tau kev tso cai ntawm luag tej, yus mam muab coj los tham, vim hais tias qhov no peb tham peb tsis yog tias tham rau qhov zoo peb muab nws coj los mus hais rau qhov phem, tab sis mas peb coj los tham yuav nyiaj na yom. Ib yam li cov yav tag dhau los es peb cov nkauj cov muam muaj qee leej qee tus uas tau mus muab luag tej duab nyiag coj los mus txiav ntsej muag dhos rau yus tus duab coj mus tso los yeej raug raug teeb meem ntau ua ntu zus los lawm. Nej cov kwv tij Hmoob Amelikas los tej zaum nej yeej pom pom thiab nej yeej paub paub txog cov teeb meem no ua ntu zus, vim yus mus nyiag luag tej duab coj los mus tso rau hauv social media no khwv nyiaj khwv noj khwv haus na, nws yeej txhaum txoj kev txoj cai ib yam nkaus li thiab. Yog li caj nyas npas thiab caj nyas thas los yog lawv hu ua deontology, tej no lawv yeej tsis pub yus ua ib tug lam tau lam muab ib tug coj los rhuav ntsej rhuav muag ua dog ua dig tso saum huab saum cua no. Yus yuav ua ib qho dab tsi los yus twb yuav tau mus thov kev tso cai ntawm lawv, yog lawv tso cai mas yus thiaj li mus kuaj tau lawv tej xim qhab los yog tias mus muab lawv xam phaj tso rau saum huab saum cua no mas yus mus xam phaj lawv tag yus yeej yuav tau thov kev tso cai seb lawv puas pub yus tso tawm. Yog lawv pom zoo nyim nyo rau yus tso tawm mas yus mam tso thiaj li tsis txhaum txoj kev txoj cai. Ho yog tsis muaj kev tso cai ntawm tus tswv ntawd es peb cia li mus thaij lawv ib yam khoom coj los mus tso rau saum no khwv nyiaj mas qhov no nws txhaum kev txhaum cai ib yam li tij laug Yaj Sim Loob hais na. Ib tsoom kwv tij, nyob rau peb teb chaws Nplog no txoj kev txoj cai ces yeej muaj li ntawd tiag. Yus kawm nyob rau hauv tsev kawm thiab yus los ua laj ua kam lawm los yeej muaj qhov txwv muaj qhov zais, qhov yuav tawm tau rau saum huab saum cua thiab qhov tawm tsis tau. Lawv txwv nws yog li cas, nws yog li cov uas kuv hais dhau los ntawd. Ho nej cov kwv tij Hmoob Amelikas uas nyob rau sab ntuj nraum ub lawm los nej yuav tau txhob chim chim rau peb cov kwv tij Hmoob Nplog thiab. Tej zaum cov zoo los yeej muaj, ho tsis sib nkag siab tej zaum nws yog tij laug Sim Loob thiab tij laug Saub Ntsuab nkawd teeb meem xwb. Es peb txhob muab coj los tham ua kev sib cais hais tias Hmoob Nplog thiab Hmoob Amelikas. Nej hais li no mas nws, kuv xav tias qhov ntsiab lus uas nej hais tias yog Hmoob Nplog thiab Hmoob Amelikas no mas qhov no kuv yeej xav hais tias nej yeej muab hais tau cais dhau lawm, peb kwv tij Hmoob nws tsis yog Hmoob Nplog Hmoob Amelikas li cas. Yeej yog Hmoob thaum ub peb yeej nyob ua ke, raug tsim txom nyob rau Suav teb, los mus rau Nyab Laj teb, los rau Nplog teb no, mus rau Thaib teb, txog ntua rau Amelikas teb los peb yeej tseem raug luag lwm haiv neeg tsim txom qees vim peb tsis txawj sib hlub, peb tsis muaj lub teb lub chaw. Los txog rau tiam 21 no los kuv ntsia peb txoj kev sib hlub lwm yam yeej muaj ntau, peb tej nom tej tswv tej neeg tseem ceeb lawv yeej tsis tuaj sib cav sib ceg nyob rau saum huab saum cua no na. Ib yam li doctor uas Suav Yaj lawv tej no los yog tias peb cov Hmoob tseem ceeb uas ua laj ua kam, ua nom ua tswv nyob rau teb chaws Nplog no los yog txhua txhua lub teb chaws lawv yeej tsis tuaj sib tawm tsam ua dog ua dig thiab. Tab sis kuv xav tias cov uas nyiam nyiam kev sib tawm tsam nyob rau saum huab saum cua no ces nws tsuas muaj ob peb leeg xwb, vim kev tsis sib nkag siab ces koj ua ib yam dab tsi tsis haum kuv siab ces kuv muab hais kiag tso rau saum no, kuv ua ib yam dab tsi tsis haum koj siab ces koj muab hais kiag tso rau saum no. Tab sis kuv xav tias saum huab saum cua no nws tsis yog ib qho chaw rau peb mus daws peb tej teeb meem, peb muab tham tso saum no ces nws yeej tsis paub tag ib sim neej na kwv tij. Yog li qhov zoo tshaj plaws uas peb yuav ua li cas kom peb haiv Hmoob thiaj li sib ploog tau, sib hlub tau, es txhob sib cais hais tias koj yog Hmoob Nyab Laj, kuv yog Hmoob Nplog los yog Hmoob Amelikas. Qhov no ces yog qhov uas kuv xav tias yuav zam kom dhau qhov no ces yog qhov peb yuav tsum tau txhob muab tej yam tsis zoo coj tuaj tso tso rau saum no. Hais txog kev sib cav sib ceg ces thov sawv daws tiag tiag, kuv thov, kuv yog ib tug Hmoob kuv thov nej sawv daws tiag tiag. Tej zaum nej yeej yog kwv yog tus ua kwv tij los yeej muaj, tus yog txiv ntxawm los yeej muaj, tus yog txiv hlob los yeej muaj. Qhov no kuv tsis cais nej ib leej ib tug twg. Kuv mloog tij laug Yaj Sim Loob tham los nws yeej hais yog, kuv mloog nej cov ua tij los ua txiv ntxawm nyob rau sab ntuj nraum ub nej tham los yeej muaj qhov yog thiab. Yeej yog thiab, nej yeej xav kom peb haiv Hmoob txawj sib hlub es txawj sib pab. Nej pab pab nyiaj pab txiaj los rau peb cov kwv tij Hmoob Nplog lawm los nej yeej xav kom peb kwv tij Hmoob Nplog ho pab nej thiab, sib hlub sib tshua li ib haiv neeg tiag tiag. Tab sis hais txog txoj kev sib hlub sib pab ces nej cov kwv tij Hmoob Amelikas tej zaum nej yeej pab peb cov kwv tij Hmoob Nplog ntau dua lawm. los nej yog cov siab loj siab dav, nej yog cov pom kev deb, ces nej yuav tau zam lub txim pub rau peb cov uas nyob tom qab no thiab. Ho peb cov nyob tom qab no los tej zaum muaj qee tus xwb uas nej tsis sib nkag siab es nws yuav tuaj hais tej lo lus ua rau nej nkag siab yuam kev los nws tsuas muaj qee tus xwb, nws tsis yog tias peb cov kwv tij Hmoob Nplog txhua tus yuav dag Hmoob Amelikas nyiaj li ub li no. Qhov no kuv tus kheej kiag los kuv yeej tsis tau xav tias kuv dag ib tug kwv tij Hmoob Amelikas qhov twg. Kwv tij Hmoob lawm ces tseem nyob sab ntuj twg los yeej txom nyem, yeej khwv noj khwv haus ib yam nkaus. Yus tseem yuav mus dag tau luag tej ib qho los noj los yus lub siab lub ntsws yeej tsis khuv no ib tsoom kwv tij. Vim hais tias peb kev khwv noj khwv haus tsis hais koj kuv, ua ntej yuav tau ib pob ib thooj los los yeej tsis yog yooj yim. Peb yeej khwv khwv tes taw tawm hlwv ntshav tag thiaj li tau. Txog txij peb muab coj los pab ib tug tib neeg twg ces yeej yog hais tias lawv thov kev pab ntawm peb muaj txiag muaj ntsig peb thiaj muab coj los pab. Qhov ib yog li no, qhov ob nws yog peb coj los pab peb tej niam hlob txiv ntxawm los yog niam tais yawm txiv uas nyob rau ntuj qub qab teb qub lw peb thiaj los pab. Cov kwv tij Hmoob Amelikas, nej los pab los nej yeej tsis yog pab peb txhua txhua tus. Ho peb pab nej los tej zaum peb yeej muaj cov kwv tij Hmoob Nplog pab pab coj coj nej rau ub rau no lawm thiab. Qhov no yog kev sib pab ntawm peb, es peb txhob muab coj los sib cav hais tias niam yog Hmoob Amelikas pab Hmoob Nplog xwb es Hmoob Nplog yuav tsis pab Hmoob Amelikas, ho yog Hmoob Nplog pab Hmoob Amelikas xwb es Hmoob Amelikas niam tsis pab Hmoob Nplog. Qhov no mas kuv xav tias nej cov ua tij, nej yuav tsum tau xav kom deb deb thiab xav kom dav dav. Ib yam li ib ntus tag los ntawd kuv pom tij laug Pov Yaj thiab ib tsoom txiv ntxawm los yog tij laug nyob rau sab ntuj nraum ub uas nej mus rau sab ntuj Amelikas teb lawm, nej tau los tawm ib co clip video hais txog kev tsis sib haum xeeb ntawm tij laug Pov Yaj thiab nej thiab. Tab sis kuv ntsia tej no los tij laug Pov Yaj los yeej tsis tsim nyog yuav los tawm tej clip video zoo li no rau saum huab saum cua no. Ho nej cov uas kwv tij mus rau sab ntuj nraum ub lawm los nej yog cov pom kev deb pom kev dav, tej zaum nej pab pab peb cov kwv tij Hmoob kawg siab kawg ntsws nrho lawm los tseem muaj cov ua li no, tawm clip video li no tuaj tawm tsam nej thiab na yom. Tej zaum nej npau npau taws tsis txawj tag nej thiaj los tawm cov clip video los tawm tsam uas tij laug Pov Yaj los yog hais tias Pov Yaj ntawd na yom. Tab sis kuv xav thov kom ib tsoom Hmoob sawv daws, thaum nej tau hnov kuv daim clip video no lawm, thov nej sawv daws ho los mloog thiab es nej thiaj li paub hais tias peb yuav ua li cas peb thiaj li sib hlub tau li ib haiv neeg. Qhov no tsis yog kuv tuaj qhuab ntuas nej ib leej ib tug twg, kuv tuaj tham luag luag tso qhov no tias peb yuav tsum tau nyias txawj txo nyias lub hwj chim. Peb yuav tsum tau saib txoj kev txoj cai ntawm lub teb lub chaw uas peb nyob ntawd thiab luag lwm lub teb chaws, seb nws ho puas sib thooj thiab. Es peb mam muab coj los hais rau saum no mas nws thiaj tsis txhaum kev txhaum cai. Peb yuav ua dab tsi los peb yuav tsum saib luag tej hais tias yog luag tej ua li no rau yus es seb puas haum. Yog hais tias luag tej ua li no rau yus es yus yuav tau ces yus ua, ces tej zaum luag tej yuav tsis tau los tej zaum yeej yuav yuav tau, yog qhov ntau. Yog li peb yuav ua dab tsi peb yuav tsum xav ntawm yus tus kheej tso yus mam mus ua rau lwm tus thiaj li tsis khib luag lwm leej lwm tus thiab thiaj li tsis ua ib qho chaw uas yuav mus ua kab mob rau luag tej lub siab lub ntsws kom luag ho tuaj tawm tsam yus na yom. Yog li ua no kuv tuaj hais ob peb lo lus li no rau ib tsoom niam cov txiv sawv daws thiab tsoom Hmoob sawv daws thoob plaws hauv lub qab ntuj no xwb. Es nej muaj dab tsi tsis nkag siab los nej ho sau ntawv tuaj rau hauv daim qab clip video no, los yog hu xov tooj los nrog kuv tham los yeej tau ib yam nkaus. Kuv yog ib tug Hmoob mas kuv tsis xav kom peb haiv Hmoob ua li no, vim tiam no yog tiam 21 lawm. Tsim nyog peb haiv Hmoob yuav tau txhawb peb tej tub ntxhais mus nrog luag tej kawm ua laj ua kam ua nom ua tswv kom coob es tso txoj kev sib tawm tsam no pov tseg, es peb thiaj li yuav nyob tau ua ke li ib haiv neeg, peb thiaj tsis muaj kev sib tawm tsam. Niaj hnub no nws tsis yog muaj lwm haiv neeg tawm tsam peb, nws yog peb haiv Hmoob rov qab sib tawm tsam peb zoo li yav tag dhau los, los txog rau niaj hnub tam sim no los yeej tseem muaj tej teeb meem zoo li no tshwm sim rau peb haiv Hmoob ua ntu zus los. Yog li txhawm rau kom txhob muaj tej teeb meem no lawm, kuv xav hais tias tsis hais koj kuv los yog leej twg, peb cov ua YouTuber no peb yuav tau nyias txawj txo nyias lub hwj chim thiab peb yuav tsum tau xaiv yam tsim nyog tso thiab yam ho tsis tsim nyog muab coj los tso saum no los peb yuav tau muab tshem mus thiab. Tej sob lus uas yus hais mus rau luag tej es nws yuav muaj kab mob mus cuam tshuam txog luag tej los yus tau muab tso twj ywm rau hauv yus lub xov tooj xwb es txhob muab tso rau saum social media no rau sawv daws tau pom. Vim hais tias peb ua li no ces nws tsis yog ib qho chaw yuav los daws peb tej teeb meem na yom. Piv xam tias koj kuv wb muaj dab tsi tsis sib haum siab los wb tham ntawm wb tus kheej kom tag, tag li cas ces tag li ntawd xwb, txhob muab nyuam coj tuaj tso rau saum huab saum cua saum no. Tso saum no ces nws tsis yog ib qho zoo, nws tsis yog ib lub xam tuaj txiav txim plaub ntug rau peb no yom. Koj tso saum no ces zoo li lub cub tawg uas nws twb yuav tuag, los yog tias yus twb cia twb tuag lawm los koj tseem los nchuav roj rau ces nws rov qab ci dua xwb. Qhov no yog ua rau peb tej teeb meem Hmoob yam daws tsis paub tas. Yog li txawm kuv ho hais tau tej lo lus siab rau leej twg lawm los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab cov uas saib kuv daim clip video no, nej leej twg ho muaj qhov tias tsis txaus siab li cas los thov nej sau ntawv zoo zoo rau hauv daim qab clip video hauv no hais tias qhov twg yog kuv ho hais tsis raug li nej lub siab nyiam, tsis raug li nej lub siab ntshaw los thov nej yeej meem comment zoo zoo rau hauv no, thiab nej ho txhob tuaj tawm tsam kuv, vim hais tias kuv tsis nyiam kev tawm tsam kev sib cav sib ceg. Tab sis kuv pom nej sib cav sib ceg los yog ua clip video sib tawm tsam ua ntu zus los rau hauv YouTube hauv no lossis yog saum Facebook, kuv yeej nab pees huaj nej tshaj plaws kuv thiaj li tau los ua daim clip video no. Thov peb tsoom kwv tij Hmoob tsis hais nyob rau sab Amelikas, nyob teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj los xij peem, thov kom nej nyias txawj txo nyias lub hwj chim es los sib hlub sib poog li ib haiv Hmoob es peb thiaj tuaj nyob tau ua ke rau saum huab saum cua no ntev ntev mus lawm yav tom ntej. Es peb yuav ua dab tsi los peb yuav tau ua zoo saib thiab peb txhob mus ua txhaum li qhab xis ntawm luag lwm leej lwm tus, es luag lwm leej lwm tus thiaj li tsis hais peb, luag tej thiaj tsis thuam peb, thiab peb thiaj tsis muaj teeb meem nyob rau saum huab saum cua no mus ntxiv lawm. Zoo li ib ntus dhau los no peb twb pom ua ntu zus hais txog tus muam Mos Yaj, nws tau mus muab lawv cov duab coj los tso rau saum huab saum cua no los yog hais tias lawv zaj neej neeg na yom, lawv muab tuaj rau nws hais tab sis thaum nws hais dhau mus lawm, ua rau tus tswv ntawd nws tsis txaus siab, nws tuaj cem tus muam Mos Yaj. Peb txhua leej txhua tus tej zaum nej yeej hnov lawm, nej yeej paub lawm hais tias xib thib mab nus los yog hais tias cas nyas vas, cas nyas thas no yus yuav tsum tau zam tiag tiag. Cov mus rau sab ntuj nraum ub lawm mas tej zaum yuav tsis ua li cas, nej tseem yuav sib cav sib ceg tag los tsis ua li cas, nej tseem yuav muab tej duab los tso li cas los nws, nej nyob rau lub teb chaws uas txoj kev cai nws dav, ces nej yuav ua li cas los tau thiab. Tab sis mas cov nyob rau peb sab ntuj uas coj cai kos mus niv no ces nws yuav tsis tau, vim hais tias ua li ntawd ces yus ua rau luag tej los yus mus rhuav luag tej los yeej tsis zoo, ho luag rhuav yus los yeej tsis zoo. Es yog li hmo no kuv cov lus ntsiab lus ces kuv muab coj los tham los tso tseg li no xwb. Es ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej caum kuv thaum pib los txog thaum xaus no, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb mog ib tsoom phooj ywg sawv daws.